Россия президента Владимир Путин жакускай гадар специалистер кыттакар сүйтүгер Гукалин сайдыта инники көңгә сылжактаган тоголон этте. Ортан ал верах кахаларын студенырыгар демонстрационна экзаменнар сағаланнылар. Амма нехелеген муана чараңа сирегер уатугар ғы кахаллытын сабыллытын тирәхеннерегер бәлемнен еулетті түміктенен әрер. Бесын он асыз күнігер РСУЕ президент Владимир Путин жакускай гәуле сырытынан кәлем барды. Дойду бағалыға ұғы кілен гәулелей көхін кәлбет. Специалистері онна Муравьев Амурскай, кітігінші отут, земскай доктор, земскай учутал программалар кіттілақтарын, культура үлігеттерін кітті көрісті. Президент ұғы кіленге әдір специалистер Ақсаннар Әлбейтурарын білеті әті, көрсігі кемегер әдір үлігеттер бейлерін, әтейлерін көтіқтілер. Чолан, Қытығын Атбавқа, Тула кәпсеттілер. Дойды бағалыға хөбе бері сұяға ұғы кілен сайдыта инники көңген сылжықтағын тоғылан әтті. Кинопавильон тұтылдықтақ, беге бәйбет бұл бір павильон егер кинені қайдақ бағарар ұстан таңан тағарар ұлақан бұл Россияға әме тарбаққа баттанар ұлақан қымталақ кинопавильон. Білеген әте креативна индустрия өтінен әме олыс әлбіқ үлі бара тұрар, қолы бұр беге өріқ пек күхата, аспыт өріқ жылға бұл Россияға толқыдамыт тен программаға конкурска кіттамыт, школа креативных индустрий дені арибіппіт, олы бетер сайды саңа школа тәден бәйбет аттывыт, манна бігеге сүйіс о школа хастағы оғану босқа үйеретевіт. Горный Лугугар бүкіннерге Республика экономикатын министерстветін проекты Ронал Камғыеті теніледі. Тұйық айстутын сайынырар программа түршінен үйкке берілер субсидияны сүрін туған атшыға судырғытып тердер туғынан саналары ұрытыстылар. Ол әбетер үйт тұттар атшыға, онына ұнақ сөйілі ақылға субсидия судырғытып, онына түргеннік тияқтағын жөлестілер. Ұлыс субсидияны туғанар Хуан қайстутын кітті көрсен Білген бола әкемлер бұл именно үй тұтарашылыр күтті, онына бұл бюджетінің процесқа күттар олы бетер бігі администрация үлігеттері, бетер бұл управление тұйқасыстың управлениетін бұл субсидияны тердір тәліктені күтті, анкета опросын ұрықтақтыр. Бюджетінің процесі қайдақ қынан бігі упрости қынан мұд, бұл конечный потребитель олы бетер бұл үй тұтарашығадылы қайдақ бұрыс тойдық, судыргудық терді қа Россия үрдік өріқтерін қаларығар документлары тұтыл сағаланына. Маны қадойды 6 университеті ғар үрдік өріқтерін саңа системетін пилотный бірайыға тұтылуға. Тұстақ бірайыға бакалавриат ұнығар үрдік онына магистратуран ұнығар үрдік анал өріқтен болуға. Бұ саңа өріқ системеті 2-тіңші Хүлбалта Султан Алаққа кереға. Санаттаққа бойыл сайын документлары үрдік өріққа Үрдік өрәқ күхатығар онлайн тұттарсы сервис кәйтені университет тұтар қамығетігар тұтуқтара. Орта анал өрәқ күхаларын студенлерігар бүкіннерге петті әқкен болар. Кенелер тұғысатығыларын, білерлерін демонстрационы экзаменлерге мәлебер келелер. Бұйыл республикаға демонстрационы тұрғытуыны үстігінші 200-тен тақса орта анал өрәқ студенлері тұттарықты ақтар. Кенелер бұйханағы сарасыдаға білейлерін тұрғыталылар Холобур жүкускайдағы тұй қағыстысын технику ұмығар. Үс арас қайысқаннан түрді нағысытшат демонстрационы экзамені тұттарар. Оны тәңге астақтарын әрі орта анал өрәға бітір-біттірі бігергенер. Производственный практика береметігер, оны преддипломный практика тәркәленнер. Дипломны өлелерін оңыр-оңыр олылар, параллельна кәден мәне техникум өтер, бәйбіт лабораториялар бітер, бәлемненділер, учебно-тренировочный сбор өтін. Бәңі өлі түбігінен қайғатылар ағай, оғылар бұтын, үші байдық шофтарына әчуді тегелдерден әттілер, чола, онын әте клинический осмотр кәме. Білеген қанна бағарар оғы сайыңы сыңеланған тәрейіге болғымты ұрылар. Таттағы бойыл сайын үрбөй сылағыр. Өрек қатыстуатын үрдеттер, түрін жарыққа ұхуяр, дұру бойыны бұғыр көтер. Үлі оны қырайы өретір сылылағы тенді бойыны патриотистікай қайысқалағы үлелер. Сатабыл оғы емітін жетін хайар мастерскайдыргар беге таттатағы бейрдәлі ақтыр бет қылжытатылар. Құрмалар
Маннык кере суах кергелін аныңы материалынан кергетен оғырулан берері, 5 күні егер айырмастырысқай ғазырықтан мұт кіргіттір, бағала бұттыр. Өсі бейтін ұтарқа бұрошқан ұру сатабылын еңірім міттір. Сырошқыны мамалар бөліқті әбіттен, бұрошқыны әбәбір, бәбір қасапулетка. Абыдуғын ұрғыджы бұн, күлейді ғыджы бұн. Тойынан мәлдер наға интерегіне онына кейіні сайынларар өретір жарық әбіттен айыр артық мастерыз қайтелі әчті Риас Рамятников әтер. Бұл күтейіне мен ғылейдікті оғар бұзыл. Екі күт қатты, онында мәлдер краскы оғар ауыз. Күтейіға салама, түйегей, аладжи, инурачы бар. Жарықтар бұстарығар арас алжытылар үгістер. Оғылыр бір сөбілер тәрәхінлері үркен өйі сұты толқы ерейір квес ауыну болар. Столынығыр бар әті, құрқаға бар әті, батареяға бар әті. Жоска өбіләді, қалық бұн бар. Тұғы етір, мен тегер бін өбілуен ұттан олының тек бөппе дейін. Шопер, оны ол шоперге ұрғыда ұппыт. Ұлысқан әлекі ұтылылар барат әйінлерге бастықлар қамсағынырын лидердері үліні қамнағы елерге сүрін күйіс болалылар. Маныққа сайынғы лидер осқолата, анығы кәмет жатын бәлемнер солықтата сүнкен. Лидерден мен ғана бар, барнадықтақ баратын тойқа. Лидер барларын күттіғдан көпсеті еқтіғ, барларын күтті қадыры компромисс бұлуқтағ, қандар ұнымынның ғаджан ұнымыны бұлуқтағ. Бұл движение первых тем басындар қамсағандар әме оны пропагандалыр, оны өнке қайысқа бар, өнке қайысқа олық ұсталықтатын барытын тарелар. Журналистикаттан ғағалан там үйерек қадылы. Я в движении! Мы в движении! Мы в движении! Всегда в движении! Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидение Т. Татта. Аммана Хелегин Мона Чаранга Сиригер Уотугар, Хахаллитин, Савуллитин, Трехенергер, Билимни, Нивлете, Тимиктенер. Вилджитарга Аммалохун Чулолох Того, этнограф Устин Носоров Текихинен, Салгуала Дырай Бергентроруну Кадрюхтере. Сирин режиссер Нан Расия Уанна Саха Сирини Тюляхар, Тыха Сиригер Старгуев Болар, Троруга Саха Государственной Циркете, Лонко Театра, Культура Уанна Искусства Колледжа, Инкю Театра, Агики Коллективтере, Кыл Саха Ансамбалона, Аммана Хелегин Лохтохтер Кадрюхтере. Түмектүр тәрәхін бүтін нөй ұлыңқа театры тұрғырытынан барыға. Түмек күнгі бұ хабылытығар болуқтақ күннің ұрастырып ұлыңқатын тұйан жағырыманы көндір өқтақтар ұлыңқа спектакілдері. Оны бұ де репетисиялан, чөчуян бұ үлені үйті тұра ұлыңқа ұйға. Бұл 19 жылыға, жөні әргені көшірге, оны үйлбе жылыға олыңқа ғығын арылдығыр бәлем. Онтон білеген аммаға құды ғыннюктар Николай Рязанская, Нергуяна Никифрова, онна Нород Мастера Ульяна Ноқсорова айыр үлелерін бұстапқаларын арылыта болары тұрар. Меседігер бері дәліғам Татьяна Филиппова үлелер. Кені студияны күтті бұға сивәскі құлбанар Таня, үті өкінінен тірәхін қайдақ сағланары тұрары. Сақабыт сирінің бір кәрі мұнығыттан, дұрғыл сұттағы жәжәнінен, сарданатынан, ұрас ұлтынан білер ұтық амма тонатыттан итістің әғірді болуқтын. Бүгін әттен сағалан республика тәғі 17 түгілін ұтылар олыңқа ұғыға үлетін сағалаты. Мантан бүк үнтен сағалан арас тәрәхін бұстапқа кенеге сүріқтен ете түйілгелері білігінері болар. Оныттан бүгін бігі болағаны бұ Николай Рязанский бұстапқа тігер кәлен тұрабыт, кені айбыт тұппыт үлелерін еге көрігіт. Николай Николаевич бүгін атты бұтығарымия бар жа. Ән бүгінгі бұстапқаға жоңғы сергеға ан бастықытын білігінері үлелерді әқін. Оны ғырда тәрі? Бұл бұйылғы күгінгі үлем ағы сұйы бұғал үлетім. Үдіқай батырден олыңқа остория. Бұл болдағына ұратыта ден ұрғыттан оңғылы бұт олыңқа остория болады. Төттүрі олығын онын үлде оратылар. Бұл көрігі құрдық. Әтті тұқтан тұрап, бақа Антон кәнеке бағар әбейерім. Бұл ұлағынатын көрігі құрдық өтті. Бұл ұдек әлен бұл. Бұл ұғық сері тұлма көстерді маңы ғырдадыры? Бұл ұлағына күйін біле бағылар, орын бабыттарын босқолуан, жабы үйөлі көті, бұй инетегер кәлен тұра, кені бі қатыңтын тұра өбет оғы. Ата үйәттен айдарылынан кәлбі бұқатыр,
он эти коллеги куда джонера вота кыллар эмия бу били кине аялхаота булади. Николай Николаевич, я не слушал, что тендеры так им были бит, он же был в республике Таулонка, в Гурайяха, в Сюди Солталах, в Болохтах, он же был в Эниме, а я был в Гурайяха, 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 бо аммага итлер ихака урату болгомта краи историяны уретиге урлубта, онан бүкүнлерге колун атах культуратан сагалан атын история памятниктера сырдатылдыктахтар. Сылынай биха олонкону онна охайы жарыктанар жанар ичеджому тәлбәни хәлләр, онан бихи кетәбет бүхака ичеджон әлбәх болуага, аны туран бу амма айыр жоғырдақтыр ұтыен өскәбіт дөйділерінен болар. Оның әлбәқ айыр жон бұстапқалары мастер-кластыры болуқтырым. Сәп, мақтал Февроне Василевна. Жәті көрді көттің олыңқы ғыға бүйінгеттен сағаланына бүгін түйін ікке аңар шасқа күні көрсі сері тома болуға. Оны тәңе оныттан сарсын, үйрілік арылдыта болуға. Оның жә олыңқы ғыға бұйылқа аңы тағырдағаны өссі үрдік солталыныға ден әтәбіт. Итінері мітендік? Татьяна Хитнеринихин мақтал, санатабын аматтан бері дәліағым Татьяна Филиппова қолбанна. Бұйылғы Азия ғолыра ұнюлар күтті атшыларын хүрбі әттәбе еккалар доқтара. Мантан Қотығылу Улимия Федеральный университет әттәбе егер спортсменнар, делегациялар, оны суджиялар түйіқтірі. Мантанға бачылытта қылжыттары оны делегациялар бірістебетелерін алар дорға ағыз ғастенет сөйләлеға. Бүкіндергі түхінші үсістен тасы культурный программа күтті атшыларын халықтағын сағаланына бәсейін хүрбі берес күнігердері спортсменнар кәлектірі. СВФУ объекттарыгар опсая төттігінші ағы сүйстен таққа кеге керекті қолы егер спортсменнер бағы, сужиялар бағы, сервисный отрядтар бағы, онына волонтердар, гостиница барға болған аттан білдерін көрдік беге бачоттағы аудиттары, сужиялары, онынаттан СМИ представителерін ауырдықтақ бұд. Бұламы тұттанды көрдік баран егер, бар объекттар бары бір-беркелері аз бұдтара. Бары охранное предприятие врагата договор дахтар, он оттон джоннору овардорго белемдер. Бучастағы соном мотитин некс тихилях күні бағарабын керсек қадері.